Hey, Jesus. People should stop it o. Stop it. Because if you don't stop it. Hello, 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 my beautiful, beautiful people. Welcome back to my channel again. I Go Talk Am TV on YouTube. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and wherever you are watching my video from. Yes, so my Ogbongalite people dem, I don come back again today. I bring to una domot matter wey concern Wizkid and im baby mama. Okay, my people, una know say some few days ago, Wizkid son celebrated im 10 years birthday. This pikin na pikin wey Shola, im first baby mama, born for Wizkid. Yes, the pikin name na Boluwatife. He celebrate im 10 years birthday few days ago. Wizkid was not there. He was absent at the party. Na only the baby mama wey dem dey call am Shola and her son and some few members of the family na dey present for the pikin birthday. Even Wizkid mama was also present at the birthday. Una see the video wey I dey show una so, when she dey vibe to music wey dem dey play for the birthday. No be small thing o, my people, my people. After the birthday come come, the birthday come go, my people. Na so Wizkid baby mama come drop one ogbonge write up after Davido and im baby mama wey dem dey call am Sophia Momodu celebrated their pikin wey dem dey call am Imade birthday. Una know say the birthday na talk of the town, na talk of social media. Hey, my people, no be small thing o. Una know as the video go viral, many people go dey talk say, ah, na so Davido dey try for all im children, na so Davido dey present for all im children life. Anything wey im children dey do, Davido is always present. Say Davido na ogbonge papa. Na Wizkid baby mama come drop one ogbonge write up. E come share am for social media. Make I read wetin she talk. She say, "I believed I have done my possible best as a mom and a parent. The rest of the story is for my son to share." My people, no be small matter o. Many people come dey talk say this girl say she dey refer to Wizkid sake of say Wizkid was not present at their son birthday party. Dem come talk say no be today, no be all this matter start. Say right from time, Wizkid no dey always dey present for anything wey concern this pikin. Many people just conclude say this girl was referring to Wizkid because of say she see the way Davido take dey present for all im children life, especially wetin concern birthday. Nowhere Davido go dey for this part of the world wey e no go come attend their pikin birthday. Even if say the birthday dey another continent, Davido go fly private jet go celebrate am. Say na that one na dey pepper this particular lady body, na im make her come dey drop all this kind write up. Say she wan try talk say na only she na be the papa, na be the mama for im son life, the son wey be say na she and Wizkid gather carry am come this world. My people, my people, no be small attack for Wizkid side o, my people. Una know as social media be na. Hey, hey. Dem come begin dey refer, dey compare, hey, hey, dey tag and dey throw word dey go give Wizkid, say Wizkid no be papa at all at all. My people, some people even compare Wizkid and Davido. Dey talk say the way wey Davido take pass Wizkid, my people, hey, no be small matter o. My people, e be like say na this one na e come pepper Wizkid body o. We no come know wetin the underground mede mede wey Wizkid come go tell this girl. This girl come suddenly come out again. She come dey let us know say she was not referring to Wizkid. Yeah, na wetin she write. She say that tweet had absolutely nothing to do with Ayodeji, or Wiz as you all popularly call him. Innocent tweet acknowledging my effort as a mom and a parent. Wrong timing, hence I deleted immediately. My son's 10th birthday was a joint effort from myself and Ayodeji. You all need to stop with this dumb bass agenda. All is well and will forever be. I come in peace. No be small thing, no. She say all those people wey dey try to refer her tweet go Wizkid side or wey dey misinterpret wetin she talk, say make all of them just cease noise. Say she was not referring to Wizkid. Say the time when she take drop that ogbonge tweet, say na wrong timing. Wetin she dey try talk be say the time wey be say she take write that thing come for social, when she take drop that kind ogbonge write up for social media, say na wrong time, because of say una know say na that time people come dey compare Davido and Wizkid after Davido dey present for im children birthday party. My people, my people, na make am let us know say na wrong time. E say now people come dey feel say because of wetin she see, the way Davido take dey present for their children life, for im children life, say na that one dey pepper her, say Wizkid no do the same for am, say na make am drop that write up. Now she dey let people know say no be because of that one, say no be make am drop that write up, say that write up, she was only trying to acknowledge herself as a good mom, as a caring mom, say na she be the ogbonge mama. I no come know whether she wan come try talk say na she come still be the ogbonge papa for im pikin birthday, because when she come talk say, hey, the rest are story for the pikin to share. Na only God know wetin she come use that one mean. My people, my people. Some people go dey talk say, ah, even if she talk like that, even if she talk like that, say she talk the right thing. Some still say, ah, why she go talk like that? Wizkid mama were present at the birthday party. Make I drop the video for una, make una see the way Wizkid mama take dey vibe to music wey dem come dey play for the birthday party. Yo, that's it. Oh, come on, come on, come on. Okay, my people, una don see am. Some people no wan gree hear o. Dem say make she carry that one, make she hold that one for one corner. Say she no wan just come out openly come attack Wizkid. Say she just dey beat about the bush, my people. How una really reason this matter? Una really feel say Wizkid no dey present for im pikin life? Una see this video wey I dey drop for una so, na this video na Wizkid take carry im pikin come stage. This one na when the pikin never grow reach like this o. Some people talk say, ah, Wizkid say na good papa o, say dem no know wetin this girl dey talk about, say because say Wizkid no dey sample am, say na that one dey pepper am for body. My people, make una drop una opinion for the comment section if una really agree with wetin some people dey talk, or na the one wey this particular girl talk na una agree with. Make una just stop drop una opinion for the comment section. Make I dive enter the next story of the day. My people, my people, this next story wey I wan share with una so, na another fan o. Hey, dem don start again o. Dem don begin dey draw draw tattoo again for body. This time around na Tiwa Savage domot dem come knock kokoko o. Dem don carry their tattoo wahala come their domot. Wetin make me call am tattoo wahala? Una know say some few days ago, some few, e never even tey for here, when one fan come drag Bobrisky like I better pass my neighbor, sake of say she talk say Bobrisky no gree acknowledge am, no gree give am small ikpaje after she don settle down drop Bobrisky for her thigh. My people, this girl come from Ivory Coast. Many people know this story. That one just dey die down now for social media, my people. Now this particular girl still carry her kaya come o, she come still draw Tiwa Savage for her chest. Hey, no be small thing. Although Tiwa Savage recognize her, yes, she appreciate her. She come share am for her IG story. She talk say, hey, no be small ogbonge love no be this particular fan get for her, for her to tattoo her for her chest like this. Hey, hey, my people, na this one dey call am chest love. No be small thing, my people, my people. Although many people don react to this particular post, many people don talk say this particular thing wey this girl do, say dem wan still start again. Dem wan still start again, my people. Say na so Bobrisky and her tattoo house matter take start. Hey, from appreciation, hey, I like wetin you do today, I like wetin you do, hey, thank you for drawing me. Na so e come take turn to Bobrisky toilet no dey gree flush. My people, how una reason this matter? Make dem no come still talk tomorrow say Tiwa Savage toilet no gree flush o, because na so dem take dey start this whole matter. I go drop some screenshot for una, my people, make una see some people reaction, make una hear wetin people talk. Okay, my people, make I jump enter the next amebo of the day. Our popular cross-dresser, wey dem dey call am James Brown. He don come out come let us know say all these things wey he dey do, he just dey do am for cruise. No be only cruise o, he dey do am for fame. Say all these things wey he dey do, when he dey dress, he dey show bobby, he dey wear high heel, all those makeup and all those things, my people. Hey, say na money na him dey find o. Say if kasala burst tomorrow, if police come knock kokoko for him door, he go throway him heel o, he go break am. Say wig, he go remove am for him head. This one na interview wey he get with Linda Ikeji. Make I just drop the video for here, make una hear when he dey talk am. I will be right back. In the prison, they have different grades. There's the VIP, VVIP, there's the medium class, and there's the Jankara. I wasn't depressed. I was sad. I was beaten, molested, and not like rape, just, you know, beaten and so many controls. And then at some point, they started using us, whereby they give us this particular bucket to go into the soakaway. Oh, really? Empty, with the empty leg, yes. Go into the soakaway and pack the shit on your head with only pants or boxers, anyone. Wow. Wasn't that traumatizing for you? It was, actually, it was for like a whole month when I came out. If I actually came out on social media, it was a whole month I was going to therapy. I had to go through several therapy. That was the only time I know I was down. People that actually made me really, okay, be who I am is Dewele and Charlie Boy, because Why are you leaving Bob out of it? No, I don't really want to even involve her because I feel like she has a personality that is toxic. What really broke the breakup was a particular day I was called. I mean, big time called, and I was threatened. I do not want to go face to face anybody because what I have, what whoever has in his cupboard is bigger than what he has realized. So, That's right. And I have gotten some tips of things he has in his cupboard. Oh, really? Oh, yeah. That time I came famous, I was a choir master that time. Like before the prison stuff happened, you were still in the church? Yeah, I was in the church. I'm not that scared. That's why I make my brand a safer brand whereby I can switch to a man. If any of this thing comes up, the wig, I'll remove it. The breast, I'll remove it. James Brown, the cruise master. Hey, na wa. You cannot fit to kill me, oh, na wa. You cannot fit to kill me with laugh. Anyway, my people, make una drop una opinion for the comment section. How una feel about all this amebo wey I bring come una domot? Till I come una way next time, wey no go too far from here. Make una remain blessed. Make una bye bye.